Hoffwn anfon dymuniadau gorau i'r gymuned Indiaidd yng Nghymru ac at pawb ledled y byd a fydd yn dathlu Diwali heddiw. Bydd angen i'r dathliadau eleni fod ychydig yn wahanol wrth i ni barhau i ymateb i'r pandemig. Rydym yn gofyn i bawb cymryd bob cam angenreidiol i gadw'n ddiogel ac amddiffyn eich hun, eich teuluoedd ac eraill. Mae y rhain yn amserodd pryderus, ond mae'n gysur gweld sut mae cymunedau, gan cynnwys y gymuned Indiaidd yng Nghymru, wedi dod ynghyd i helpu ein gilydd a chefnogi'r rai mwyaf agored i niwed. Gyda'n gilydd rydym yn gryfach a gallwn oroesi ar amseroedd anodd hyn. Rydym yn ffoddus yng Nghymru i gael ein gwasanaeth iechyd anhygoel. Mae'n cynnwys llawer o gymuned Indiaidd sydd wedi bod ar flaen y gad yn y frwydr yn erbyn coronavirus. A mae ein meddyliad gyda'r bobl hyn sy'n llai ffoddus sydd heb fynediad at y gofal meddygol angenreidiol sydd ar gael yma. Rwy'n falch iawn bod partneriaid gan cynnwys y gymuned Indiaidd wedi ein helpu i baratoi ystod o ddigwyddiadau digidol i nodi Diwali i ddathlu y berthynas gryf rhwng India a Chymru. Gobeithio y cewch cyfle i ymuno â rai o ddigwyddiadau hyn yn ystod yr wythnos. Mae Diwali yn amser i nodi buddugoliaeth gobaith dros anobaith. Felly, wrth i ni ddathlu'r ŵyl, gadewch i ni edrych ymlaen gyda gobaith at ddyfodol mwy cadarnhaol y tu hwnt i'r argyfwng presennol. Diwali hapus i chi gyd.